Nangliphan jongsi aron avepin adim pen dothak pute nangliphan kesung atovar nanglerok ta thek. Kedamtang Arkoi niphai 20 arni Phuloni Circle keparlo Bokolia Irrigation alongle along kedo atum aphan ketharli kechengpon. Karbi akhei mate Inglong aso akhei atum akemang, Inglong aso atum kalidet mate aron re pen kedo Karbi Anglong alongle along tharle nangji pu akachesong penang achirdinglo. Kachesong ingtonponpe arnivang chesongbom vangbomsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Volongkom Aji along irrigation alongle along kedo atum don 400 atum aphan pini arni tharle pon-etlo. Lason thakthaksi PGR VGR alongle along kedo atum aphan ta tharle pon therak nangji pusi penang atum chethan ponthu. News report, KTV News.